Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou. I asina ei, un felis meinta pueblo di Kòrsou, awe un bia mas danki pa permití nos drenta den bo kas ku e frekuensha 99.7 FM, pero tambe e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Un programa ku a start sinku di febrüari 2013 kaminda ku ku e nòmber Prohibí pa Lubidá. I no dado momento nos a switch bai over na e nòmber Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. I e ta posibel, shona, pero no bou di e sirkunstanshanan aki, no den e struktura aktual ku nos tin. Un demokrasia ku no ta sirbí di e forma ku abo komo pueblo di Kòrsou ta deseá. Pero awe un programa un bia mas, i por sierto, e Hyundai Elantra e ta aki fonan, shona. Bo por pasa frei, wak, ha, si un par di mucha homber aki nan, ha, trahadornan laborando, pero nan a bin cumpra nan lot pasobra nan tambe ke ta den wega, of no? Ha, mester ta den wega, no? Gana un auto pa sinku florin no ta cos di tur dia. Y manera bo sa tambe, mañan nos lo ta den Montaña na Terasa Rumba, ke men MFK mas cerca di bo. E auto nos ta trece mas cerca di bo pa e area di banda riba tambe por haña su oportunidad. Awe nos ta den Saliña, manera tur dia den siman te cu dia bintishete or nos ta den Saliña di ocho or y meinta te shete or di anochi di djaluna pa djabierne y awe djasabra for di nuebe or te cu cuater or di atardi nos ta kinanan na Saliña Lindbergweg banda di Studio 99. Caminda bo tambe por pasa ranca bo blachi. Nan ta cabando, obviamente bukinan ta birando mas smal tur dia, tur hende cu nan escoho di nan number, nan blachi cu nan ke ranca pasobra dia 27 or djaweps pa un or di merdia no sa ken cua number ta e premio ganador di biyachi y obviamente esun cu tin e blachi ranca tambe e mesun number ey For di e bukinan di e Hyundai Elantra te felis ganador tambe di e Hyundai Elantra aki. Dus nos ta kinanan awe te kuater or di atardi, akinan na Saliña Lindbergweg, banda di Studio 99, e Hyundai Elantra ta para aki fonan. Bo por pasa freye, dure e auto ku aki un par di dia por ta di pa sinku florin. So so. E manera bo sa e cuaresma special ta ta ranca seis lòt ta para sinku lòt. I esaki ta e manera ku MFK ta generando fondo ta nos fundraising pa asina tur e comentarionan di esnan i fonan e contrincante politiconan pasobra te ainda nan no a realisa kico ta bay toca nan pronto. Un pueblo disgusta cu un gobierno cu no ta funcionando, un gobierno cu simplemente tur dia ta e agenda politico cu nan mes ke cumpli cune, cu na un dado momento ta buta cu awe nos gobernacion no ta funciona di e forma cu abo, bo escoho durante un proceso electoral ta refleha den esun ku ta gobernau. Pero ya, nan ta pretendé ku ya, gobernashon awe ta bon sirbí, shona. Dor ei stòp di preokupá bosan mes ku lokual MFK ta hasiendo. Nos ta drenta bario, nos ta drentando bario tur dia, ayer atrobe un tim i otro un tim a kolektá total 475 firma. Ayera, 14 di mart djabièrnè, 475 firma mas kolektá p'e kousa ku mester bini un kambio. Pueblo ta disgustá ku e sistema elektoral, e sistema demokrátiko, e sistema gubernamental ku nos tin awe. Suerte ha! E sistema ku awe no ta nifiká ku mañan e agenda di komunidat ta wòrdu sirbi. I awe, un bia mas, ta importante pa nos rekordá kiko tur kua ta e kua ta e esensia di lokual awe a kondusí ku nos ta papiando di reforma. Nos ta papiando di ku un mihó Kòrsou ta posibel. E resolushon di 25 di sèptèmber 2013 kaminda, na promé lugá, pueblo di Kòrsou ta urgi su 21 representantenan den su parlamento pa enkaminá ku tur energia un proseso determiná pa kambia i adaptá su leinan di moda ku pueblo di Kòrsou, despues di elekshon liber i sekreto, lo por tin un gobièrnu ku ta refleho di eskoho di pueblo di Kòrsou pa kuater aña. No un gobièrnu formá a base di hòrtamentu di asiento. No un gobièrnu ku ta suheto na kai pasobra hende ta rabia ku nan organisashon òf nan ta rabia pasobra e ko ku nan ke regla no ta wòrdu reglá. Tin ora trabou pa nan kasá, trabou pa un prima, bo ta meti pia pa e konan ki wòrdu reglá, anto diripiente nan ta rabia den koalishon. Kosnan simpel tin ora i otro bianan kosnan grandi, manera Fundashon FDRS, kuater miyon florin. Ke men, un pueblo bibando den instrukshon finansiero, aanwijzing, ku por sierto manera bosan tur sa, a wòrdu ofresé n'esnan ku a tumba e gobièrnu di dies di òktober bin dilanti, Gabinete Schotte, gobernador a ofresé pa hisa telefòn yama Hulanda anto kita aanwijzing. Esei tabata parti dje deal, si bini un zaken taken kabinet, por laga kita aanwijzing masha fásil. Ta hasi un yamada, anto ta kit'el. Pasobra e motibu ku a but'el eigenlik tabata pa buta preshon riba e gobièrnu sintá. Ok. Bon, aanwijzing. Pero kon bin tin un situashon prekario anto tòg tin kuater miyon pa bai un fundashon fantasma? Un fundashon kaminda Malvina Cecilia ta lantele bisando notaris ku e ta medewerker pero dja e bandanan e ta firma kartanan di FDRS komo direkteur. 4 miyon firma. Pero dja e bandanan Fundashon Birgen de Rosario pa di dos aña nan ta kòrta den nan supsidio pa kuido di nos hende grandi. Anto, ora bo buta e kos aki den balans bo ta puntra bo mes, E situashon finansiero ta grave òf e ta bira grave dor ku ta sigui sosodé lokual 20 aña largu promé ku 10 di òktober semper a sosodé? Paso, no lubidá no ku e 6000 miyon florin di debe ku Kòrsou a yega na un bepaldo momentu den tempu komo debe, no ta bini pasobra gobièrnu a kuida e patrimonio, e ingresonan finansiero di su pueblo di e forma korekto. No, nan a gasta semper mas di lokual nan tabata tin. Nan a derocha plaka semper mas di lokual tabata tin na entrada. Bon, no lubida, pueblo di Kòrsou, ku pais Kòrsou ta produsí pa aña alrededor di 1700 miyon florin. E ta drenta den kaha di gobièrnu sagradamente tur aña. Alrededor. E aña aki e gobièrnu aktual a subi e presupuesto di Kòrsou ku 200 miyon mas. Dus, ku otro palabra, e aña aki nan ta bai gasta 1900 miyon florin. Awor, pa nan yega na un presupuesto di 200 miyon florin mas tantu, Nan a subi obviamente e ingreso di un manera. Kon nan hasié? Dor di introdusí belasting mas altu. Sí, esei ta lokual Jardim típikamente a hasi den e último dieseis lunanan huntu ku su shèf. Ta dal un slòk un ratu di e awa di Lovers, sin Florida. Bon dia, kòp bai? Suerte. Hendenan ta sigui drenta kinanan na Saliña, kaminda nan tambe ta ranka e lòt di sinku florin pasobra 27 di mart awor djaweps un famia tin ku gana e outo. Ora bon, e outo ta kifona? Rumannan, e outo ta kifona? Pasa frei. No mish'é si, tin yen doño, tin yen doño. Hende ta frei outo di for nan shona. I bosan ta welkom te ku kuater di tardi nos ta keda. I manera nos tabata bisa, nan a buta doshi miyon mas pa gasta e aña aki, pero kon nan a gana e doshi miyon? Pasobra nan a krese ekonomia? Pasobra Kòrsou a krese na habitante anto tin mas hende laborando pagando nan sociale lasten? Tin mas hende pagando inkomstenbelasting, loonbelasting? No. Un ta pasobra 20 mil hende mas haña trabou? No. Ta pasobra nan a subi e pago di belasting pa kada suidadano ku ta ei awe. Feliz Meinda. Un dia. Kada suidadano ku ta biba awe, e mesun 150 mil hendenan, nos tur a haña e resibu presentá ku unu, nos tin ku paga mas gastu na seguro médiko básiko, pero pa bo haña ménos kuido. Di dos, OB, seis pa 9%, nan a subi el 3%, pasobra nan tabata tin mester di sèn den kaha di gobièrnu. Anto, ora hende no tin kreatividat, ora bo no tin kreatividat, paso na promé lugá, bo no a wòrdu skohé, bo a wòrdu butá. Nan di mester di nuebe profeshonal pa resolvé tur e problemanan ku nos tin den nos pais. Bon dia. Babai. E nan ta sigui drenta ki denan. Pero nos a sigui ku e programa. Anto, e 200 miyon florin ku nun dado momento e aña aki den 2014 e gobièrnu ta bai gana, e ta bai gasta, anto e ta gan'el e danki na abo ku ta paga mas belasting. Abo ta sinti el. Anto awe e komunidat aki ta sinti e doló ei. E doló ei bo ta sintié tur dia for di dia ku gabinete Asjes ta gobernando. Último 16 lunanan un masakre total den lokual ta bo ekonomia na bo kas. Anto e manera ku a yega na e gobièrnu. Ha? No pasobra ta prohibí pa lubidá ta kon a yega na e gobièrnu aki. A buta ku durante e último 16 lunanan ku a pasa nos ta papiando di reforma. Awor, nos sa ku e palabra reforma tin hopi hende molestiá. Den e koalishon práktikamente nan tur ta molestiá ku e palabra reforma. A bai asina leu ku siman pasá den un rueda di prensa, Asjes ku Jardim a bai over na menshoná 28 biaha e palabra reforma. Pero kiko nan ta preparando pa nos pueblo di. Pasa luma, señora. Pa nos pueblo di Kòrsou. Nan ta preparando un serie di medidanan nobo kontra nos komunidat. Pasobra, un bia mas, e falta di kreatividat ta buta ku un gobièrnu ku no sa eksaktamente kiko nan tin ku hasi, lo fásil ta semper subi belasting. Subi belasting. I ta esei ta lokual ta bai sosodé un bia mas. Empleado públikonan ku ta un forsa laboral di mas di 4000 hende, ku ta eigenlik na nos bisa Gobièrnu ta e dunadó di trabou mas grandi ku tin den e pais aki, nan ta bai un gòlpi. Pero ora nan haña un gòlpi, abo ku tin un tienda di paña chikitu, bo tambe ta bai haña gòlpi. Pasobra tin 4000 tata òf mama di famia ku ménos entrada, ku otro palabra, ku un forsa di kompra mas abou di lokual nan tabata tin ayer. Anto e impakto aki bo ta sintiel den bo ekonomia. I no duda, no duda ku e 28 bia ku e palabra reforma a wòrdu menshoná ta eigenlik. Trata di kambia, suerte ha, trata di kambia e persepshon di ku medidanan ta bai wòrdu tumá. Pero ku bo ke yama e medida reforma, anto na final di dia e medida ta algu ku ta impaktá e komunidat di Kòrsou, ta medida ta keda. Bo por yama e reforma. Pasobra reforma ta e palabra mas diplomátiko, mas intelektual, mas bunita ku bo por haña pa e palabra kambio. Pero ora nos ta papiando di kambionan den un sistema demokratiko, un sistema polítiko, un sistema elektoral, un sistema gubernamental ku no ta funshoná, realisá bo ku e kambionan, e reformanan no ta bai impaktá abo ekonómikamente. Siendo ku medidanan ku Jardim ku Ashes ta preparando huntu ku Glenn Sulbaran, Cleopa, Alex Rosaria, Wilsu, Cordoba, nan tur e medidanan ku nan ta preparando pa aña 2014 ta bai mishi un bia mas ku bo sa. I ta p'esei nos ta sigui kolektá mas i mas firma tur dia, pasobra e pueblo aki no ta dispuesto di sigui biba den un sirkunstansha kaminda E ta vota pa un plan di gobièrnu ku ta wòrdu presentá den bario ora e partido ta drenta, anto siguiente dia e ta sintá den un koalishon formá a base di traishon, anto ta hasi tur kos kontrali na lokual el a vosiferá den bario. Anto ora puntr'el e pakiko el a wake af di e ruta ku eigenlik a buta ku pueblo a konfi'ele ku su voto, e ta bisa bo koalishon no ke ku un mayoria pa hasi e plan di gobièrnu manera mi a present'é. Suerte ha! Éksito! Shonnan hende nan ta sigui ranka nan blachi kinanan na Saliña. Kòrda bon, nos ta e awe te kuator di atardi, bo ta wèlkòm. E Hyundai Elantra ta para aki fonan. Bo por pasa vrije anto libremente ranka bo number di e skofo. Kòrda bon, blachinan ta kabando. No tin tur e opshonnan manera por tabata tin un luna pasá. E numbernan obviamente ta yegando nan destino i no pèrdè pa gana pa bo tambe ta forma parti dje wega. Éxito señora! Ha? Gana un auto pa sinku florin ta wega? Ha? Great! Ha? Suerte! Shona, hende grandi, yong, señoranan ku nan famia kompleto, hombernan ku bo ta weta ku nan ta traha, man ta robusto, grandi, dies ora i meinta ya kaba e t-shirt ta tur na stof pasobra ta trahadónan, hendenan ku ta funshonando fe meinta trempan pa nan pan di kada dia, pero nan tin ku Wak, pa sinku florin tambe nan por partisipá i gana e Hyundai Elantra ku ta wòrdu rifá djaweps 27 di mayo. I por sierto, pa tur klaridat Monty a trese e outo bèk. E outo ta pará aki fònda. Nos a mand'é riba un baiskel bai kas e biahe. Dus resolushon di 25 di sèptèmber 2013 tin tur te maken ku e instabilidat polítiko ku awe tin den bo pais i ku ta buta ku e negoshi pa forma koalishon ta bai den e kuadro aki. Glenn Sulvaran a duna e grupo di dies ku tabata ta Partido Pais ku Pueblo Soberano ku PNP un mayoria di 11. Pero p'e diesun ei k'el a duna nan, nan mester a dun'ele kuater miyon florin pa su fundashon. Si no, e no ta kontentu. Anto t'esei ta lokual awe a sosodé ku Fundashon FDRS. Anto, Stichting Birgen del Rosario, dos bia kaba, su supsidio ta wòrdu kòrtá. Pero no ta Birgen del Rosario so, ta yen instituto mas i fonan ku tin ta haña supsidio di gobièrnu ku ta kumpli ku un labor magnífiko ya pa mas di dies, diesinku, 20 aña, ta sufriendo bou di e sirkunstanshanan aki. Hm? Shete lunanan largu ku muchanan na skol no haña lechi, paso Ashes kier a duna un kompania ku ta importá un lechi ku ta para tres, dos pa tres luna den container biniendo Kòrsou, e kier a duna nan e trabou pa entregá lechi na na skol versus un lechi fresku ku vitamina A, vitamina D ku no tin mas di 72 ora di. ta produsí versus un lechi empaketá ku yen preservativo p'e lechi por ta un lechi den paki. Felis dia señora. Suerte. Éxito. I asina tin yen bochincha, ha? Hospital nobo. Ke ta un bochincha? Claro ke ta un bochincha. Ta un di e olefante blankunan ku aki dies aña nos tur lo rekordá ku tin un olefante blanku mas ku a wòrdu konstruí den e pais aki, ku unu, por ta no lo tin e balor ku nan ta bisa ke el a kosta, anto di dos, ke preis mas karu ke el a wòrdu traha ta bai kosta abo komo pueblo di Kòrsou. Sí, e hospital nobo, si e kosta shen miyon mas tantu, abo ta bai sinti el. Pasobra bo seguro privá òf SVB ta bai manda bisa bo ku e prima tin ku wòrdu oumentá, paso lokual nan tin na fondo den e fondonan di salubridat no ta kubri lokual nan tin na gastu pa abo ora bo sinti kalke perkanse di salú bo por tin kuido médiko den bo hospital nobo. Ke men, pueblo. Meimei di un gobièrnu di traishon ku a wòrdu formá, no lubidá ku tur lokual ta sosodé tur dia den e manera ku nos demokrasia ta funshoná, e tin un impakto riba bo bida. I no tin espasio pa un pèrdèdó goberná bo. No tin. Pasobra un pèrdèdó, no lubidá e análisis, nos tin un par di dia ta papi'el. Un pèrdèdó ku ta haña chèns tòg di goberná ta hasiel for di renkor, ta hasiel for di rabia pasobra ayer anochi ora e resultado di elekshon tabata konosí el a tuma nota ku pueblo a rechas'é. Pero debí na e sistema di koalishon tòg e ta bira gobièrnu. Anto no lubidá ke sa ku eigenlik pueblo a kaba di rechas'é. Mi ta kue un ehèmpel. Bo ta lider polítiko di un organisashon ku ta eksistí bintisinku aña. E último elekshon bo a kue seis asiento. A yega e ora ku elekshon ta bai tuma lugá atrobe. Bo a bai. Bo kampaña polítiko, e fecha yega, anto anochi bo a tuma nota ku pueblo a duna bo apenas un asiento. 5000 voto bo a haña. Bo tabata un organisashon di 21.000 voto, bo a haña un asiento. Bo a kohe 5000 voto, 6000 voto. E rechaso ei, e ta duel bo, pero ta un señal e ta. Kua señal? Ku bo a frakasá den bo polítika ku bo a trese dilanti pa e komunidat. Ku bo a frakasá den kumpli por ta ku lokual bo a primintí ku lo bo a kumpli kuné. Anto esei ta buta ku baño rechaso. Bo a pèrdè. Pero sinembargo meinta bo un asiento ta krusial pa formamentu di un koalishon. Anto esei ta buta ku su siguiente meinta tòg bo ta forma parti di un gobièrnu. Anto bo tin un minister. Anto atrabes di e minister bo ta ehersé desishonnan ku tin ku wòrdu tumá den Kòrsou, den e pais ku nos tur ke weta bai dilanti. Pero dor ku bo sa ku bo ta rechasá, anto e rabia ei un ta kita p'e próksimo diesdos, 24 lunanan. Ta resultá ku bo style di goberná a bira mas radikal ke tabata ta dia bo ta tin seis asiento. Dikon? Pasobra bo no ta sinti ku bo debe e komunidat aki ningun grasia, bo no debele ningun danki. Anto bo ta goberná sin kumpli un bia mas ku e agenda di komunidat. Pero e bia aki di un forma mas serio. Dikon? Pasobra bo sa ku nan no a vota pa bo. Dus bo no tin kunes tampoko. Bo debe kuenta i rason na niun hende, pasobra nan no a vota pa bo. E núkleo ku a vota pa bo, bo sa ken nan ta. Anto bo no ta preokupá ku e resto dje komunidat di Kòrsou. Pero al kontrario, ora bo kue un ganadó ku bai un elekshon ante wòrdu Konfiá ku mas responsabilidat, pasobra el a kue mas voto, mas voto di konfiansa bini den su lugá. Su siguiente meinta e ta lanta. ku e persepshon di goberná for di un danki. Na promé lugá for di un danki. Na di dos lugá ku un legria pa kumpli bèk ku su pueblo, pasobra su plan di gobernashon ku el a presentá den bario a wòrdu aseptá. Ante te goberná for di e danki, for di e grasia di ke kumpli ku su komunidat. Awor, bo por wak kon grandi e verschil ta ora bo ta permití un pèrdedó goberná bo versus un ganadó? Bo ta bai sufri. Anto nos ta sufriendo bou di e dieseis lunanan di gobernashon ku a pasa. Anto e kos ei ta lokual nos ta bai reformá. Felis Meita, bon dia. No na hendenan ta sigui drenta, ha? Bo ke pa papa gana e outo, no? Ha? Shonnan, nietu, yu, tata, mama, wela, shonnan, tur hende ku gana ku e persepshon ku nan por ranka nan number ganadó i dia 27 di òktober awor nan t'e felis ganadó dje Hyundai Elantra. Shona, nos ta kinan na Saliña, Lindbergweg, banda di Studio 99. Nos ta kinan te kuater di atardi i no lubidá ku mañan nos ta den montaña. Shona, ate ate baiskel di Monty ta pasa bai. Eh. Ya tu hende kabi pasa ke e baiskel di Monty. Kees, bo wet e baiskel di Monty pasa, no? Bo sa ta kende riba dje? Nos tin aandelen den dje, e kadena. E kadena kibra poko di, nos a kumpra un kadena nobo pa. Shownan, ta hopi importante pa bo realisa ku e proseso di kambio, e proseso di reforma, felis meinda, Ta nifiká tur kos ku tin di aber ku bo gobernashon. E ta signifiká tur kos ku tin di aber ku bo polítika. E ta nifiká tur lokual tin di aber ku bo demokrasia. Ora bo demokrasia no ta bon sirbí, anto un pèrdedó por goberná bo. Konsta ku e malestar ku e gobièrnu ei por duna bo ta bai ta unu sumamente grandi. Sumamente grandi. E malestar ei ta bai ta algu ku práktikamente bo no por soportá. Aña pasá 3000 hende kaba. Tata, mamanan, kabes di famia, ku tin un impakto atrobe riba un yu den su desaroyo. Su desaroyo di edukashon, sosial, ku na un dado momento ta perturb'ele pa falta di ingreso di su tata òf su mama. ku e por sigui desaroyá su mes di e forma adekuá. Ibi, felis beinta. Ha? Pueblo di Kòrsou ta urgí su 21 representantenan den su parlamento pa enkaminá ku tur energia un proseso determiná pa kambia i adaptá su leinan di moda ku pueblo di Kòrsou Despues di elekshon liber i sekreto, lo por tin un gobièrnu ku ta refleho di su eskoho pa kuater aña. Insiso unu di e resolushon ku pueblo di Kòrsou ta firmando, ta aseptando tur dia i ta sosteniendo ku su firma. Ayera 475 firma mas. E tim di Fara, 195 firma. E team di Sharin den bario, bario pasobra nos ta tur dia den bario shownan, tur dia den bario, awe atrobe den bario, kas pa kas, 475 firma. Insiso dos, Pueblo di Kòrsou ta sinti e nesesidat agudo pa enkaminá e proseso di reforma elektoral ku ta perkurá ku pueblo di Kòrsou por skohe direktamente tantu su representantenan den su parlamento i su gobièrnu. Kiko esaki ta nifiká? Ku nos ta eskohe nos promé minister dirèkt. Dirèkt, dirèkt. Pueblo, bo ta vota pa e hòmber òf e muhé ku bo ke pa goberná bo. Nunka mas no ta bai existi un homber ku 853 voto ta bira bo prome minister. No, pasobra bo skohe den un pais reforma e kos ei no ta posibel. Awor, bo tin ku magina bo no, un homber di 800 voto ta kuantu kos e ta priminti sierto hendenan pa nan sigui dun'e apoyo. Pa e por goberná trankil. E ta hasi todo por todo. Pero e hòmber ku tin abo su sosten òf e muhé ku tin abo su sosten pa goberná i ta e promé minister dje pais aki, bo sa ku ken su agenda e ta e ta goberná? Esun di bo. No ku un di un grupito. Anto ta hopi importante pa bo komprondé ku ora den un pais ta permití un hòmber di ocho shen voto goberná e pais, esei ke men ku sea tin haña sosten di Hulanda inkondishonal, pero Hulanda tambe ta pidi su kosnan ke tin mester pa wòrdu hasi na su manera. No manera pueblo di Kòrsou ke, na su manera. Anto riba ta tende e sonidonan ku òmbu Hulanda gusta, Hulanda ke e gobièrnu di Asjes. No shonnan. Hulanda ke gobièrnu ku ta sigui lokual e nun dado momento ke bisa komo akshonnan ku bo tin ku tuma na Kòrsou. Anto, ta ken ta goberná Kòrsou? Pueblo di Kòrsou su eskoho? Òf e marionètnan ku ta bini i ta permití otro forsanan goberná den un pais? Anto mi ta kere bo ta yega liene konklushon ku ora bo tin un pèrdedó sintá riba un stul ku no ta esun skohé dor di un pueblo, bo tin un problema. Sí, un areglo tékniko chikitu, pero nos ta e bèk. E punto ta ku no por. Den un demokrasia, un pèrdedó ta goberná bo i lokual ta bira su agenda obviamente ta e agenda di otronan. P'esei, p'esei, p'e motibu ei, nos, nos tin un pueblo ku tin nesesidat pa prosesonan di reforma den e sistema elektoral tambe kambia. Pasobra e ke skohe su prome minister, e ke skohe su parlamentario. Insiso tres, Pueblo di Kòrsou ta deklará un rechaso rotundo na tur miembro di su parlamento ku ta distanshá su mes for di su partido polítiko i ku ta mantené e asiento ke ta okupá den parlamento i asina destabilisá gobernashon di Kòrsou. Pueblo di Kòrsou ta urgí p'e reforma stòp e práktika ariba menshoná, pasobra e ta un estorbo serio pa emansipashon di pueblo di Kòrsou. E hòrtamentu di asiento no tin espasio mas, shonnan. Mas di 20,000 hende ya kaba a firma pa para tambe ku e bagabunderia di hòrtamentu di asiento. Hendenan ku ta warda organisashon polítiko kaba di paga tur gastu di kampaña? Aha, klaru ku nan tambe ta wòrdu promoshoná ku henter e makinaria di un organisashon polítiko ku no a kue asiento riba nan mes pa despues nan kue asiento bai ku. Pakiko? Pa interes personal. Pa un trabou. Pa kuater miyon florin pasá pa un fundashon. Ha? Pa por buta un minister di nan, ku tin ku sigui òrdu di nan. Shownan kuantu kos mas no ta sosodiendo awe den e gobernashon aktual? Kuantu kos mas straño no ta sosodiendo? Insiso kuater, Pueblo di Kòrsou ta rechasá kategórikamente tur desishon ku ta destabilisá outonomia i e proseso di emansipashon di pueblo di Kòrsou. Bon dia. Insiso sinku, Nos ta firma ku determinashon i ku amor pa Kòrsou. E shofèr di bùsnan tambe ta bin kumpra nan lòtnan kinana. Nos tin diferente di e shofèr di bùsnan i taksi ta pasa tambe pa ranka nan outo. Aki un outo nobo, buta e bùs para un ratu den wikènt i dal un buèlta den nan Hyundai Elantra. Hyundai Elantra ta sirbi pa bùs si, outo personal si, pa famia. I esaki, lokual mi a kabi relatá shonnan, t'e resolushon ku awe pueblo di Kòrsou ta firmando pa reforma shonnan. Nos no por sigui biba den un pais kaminda ta kue asiento, gobièrnu ta kai kada tres luna, aki seis luna atrobe tin un otro promé minister. Nos a konosé den nuebe luna tres promé minister. Un bèrgwensa. Den kalke pais den nos region nos konosé un presidente ku ta sinta pa kuater aña. Na Kòrsou so nos ta kambia promé minister, ah, manera nos ta kambia nos djòki, ah. Ya, manera bo ta kambia bo djòki. Eh, no por. No por! I pueblo di Kòrsou ta rechasá rotundamente pa un sistema demokrátiko sigui funshoná dje forma aki. Meneer hende grandi ki manera bo ta kambia bo djòki, asina nos ta kambia promé minister na Kòrsou. I e tin rason, ha mi amigu, bo tin rason. E kos no por funshoná dje forma ei. E no por, e no por, e no por. Esun ku ta paga e preis ta e generashonnan ku ta bai bini. Esun ku ta paga e preis ta e komunidat di Kòrsou awe ku ta e forsa laboral den nos pais. Esun ku ta paga e preis ta e komersiante awe ku no sa mas kiko e hasi pa baha su gastunan, pero djaebanda nan tòg drei su kompania i tin frutanan ekonómiko pa na un dado momento e por sigui kumpli ku su nesesidatnan, e por sigui kumpli ku su meta. Ku ta kuida su trahadónan, paga su belastingnan den su pais, pero di otro un banda tampoko ta asina ku e labor di un komersiante tur dia ta di paga mas i mas belasting. No ta esei ta intenshon. Mester tin mas komersiante. Mester tin un ekonomia ku ta krese i mas negoshi ta abri i mas kupo di trabou ta wòrdu kreá. Pero no por ta asina ku nos ta biba den un komunidat kaminda Ku e sirkunstanshanan di trabou kada dia ta bira mas chikitu pa falta di un gobièrnu ku no tin kreatividat kon ta goberná un pais i e úniko kos ku e ta hasi ta oumentá impuesto den direkshon di e komersiante pero tambe di esun ku ta laborá i biba den nos pais, e suidadano. Anto pa tende ku ta bai bin amienda den seguro médiko básiko su pakete. Pero pa ken nan ta bai subi e gastunan? Atrobe pa e komersiante. E komersiante ku a kaba di pèrdè mas kompra den su lugá, pasó e produkto bira mas karu, e OB 9%. E turista ku no ta para mas na Kòrsou kumpra, pasó Barbados, Cayman Islands i Bahamas ta mas barata. Pasobra ya nan no tin un OB di 9%. Ke men e kompetensha ku nos ta pretendé di ta sano den industria di turismo, nos no ta. Pasobra tin un gobièrnu ku no sa kon goberná e pais pa e butele produsí mas plaka. Shonnan, Sambil ta bai habri na augustus. 2000 hende ta bai traha den sentro komersial. Nan ta bai habri ku un porsentahe, ora nan habri por ta ku shen tienda habri den e sentro komersial Sambil. Nan tin un kapasidat di 160, 170. Nan ta habri ku shen. E kos ta sigui bou op te ora nan yega. Danki Dios, danki Dios, un gran mayoria di e porsentahe di nan komersiantenan ku ta bai habri den Sambil ta komersiantenan di Panama, ta komersiantenan di Colombia, ta komersiantenan di Venezuela. Paso promé bia den historia, despues di mas di 80 aña ta habri un lugá bou di un dak, 2000 hende por bai traha. Ta habri un lugá ku ta trese shen komersiante nobo djafó ku tin un pulmon hopi mas grandi ku esnan na Kòrsou ku ta sufriendo bou di medidanan ku e gobièrnu awe di Jardim, Asjes, ku nan tur ku no sa kiko nan ta bezig kuné pasobra nan no ta bezig ku un vishon. Nan ta bezig ku un plan a base di tur dia mantené poder di un gobièrnu formá a base di traishon. Anto es ku ta kere ku e ta yuda su komunidat i su suidadanonan, barionan, ku kreatividat di proyektonan sosial, lubidá. FDRS ta un prueba di un fundashon fantasma pa kombatí pobresa ku a haña kuater miyon florin den 24 ora aprobá i te dia djawe, felis mainta, suerte, te dia djawe niun proyekto di pobresa no a kana drenta niun bario, ni na Fuik, ni na Montaña, ni na Boca Samí. Ni na Curasol, niun kaminda na Kòrsou, kaminda bo por tin e sentimiento ku kos por bai sosialmente, ekonómikamente mihó, e no a wòrdu mehorá. E no a wòrdu resolvé. E problema no a wòrdu resolvé. Felis meinta, mi amigu. Suerte. Shona, reforma no ta kambionan fundamental pa nos pais por wòrdu goberná dor di esun ku abo a otorgá e konfiansa pa gobern'é. Nada otro. Bo por maginá bo ku den siman ei un rapòrt na Merka ta sali publiká kaminda nan hinka mi nòmber den dje. Eks promé minister tambe ta den onderzoek di labament di plaka. Trump ku John Deus, nan no mester ta pará den e rapòrt? MC Trump a duna John Deus un vergunning pa First Curaçao International Bank ku awe a fraudeer na Inglatera mas di 7000 miyon euro. El a settle e problema dor di paga un boet di 47 mil dòler, 47 miyon dòler. E no a laba plaka? E ta pará den rapòrt? Su transakshonnan no a laba den un banko otorgá atrabes di un vergunning, feliz mainta, di Banko Sentral di Antillas Hulandes? No. Pero 22 aña largu un presidente direktor di un banko sentral ta sinta einana? Anto ta parse ku ta masha normal mes ku asta lo tin ku kumpli 30 aña sinta ei den. Shonnan mafia di Kòrsou. Sí. Hendenan ku tin hende asta den OM pa yama pa fix por ta un situashon ferfelu pa kalki un di hendenan den nan grupo. Ah, dokumentonan òf fayonan ta wòrdu kometé pa asina e kos sali liber. Otronan, ora bo no ta forma parti di nan grupo anto bo no tin rosea. Ah, hopi importante lokual mi ta bay bisa. Skucha bon. Ora bo no tin rosea. Hm? Ora bo no tin e bendishon di Dios pa tur meinta lanta di nobo. Ah? Bendishoná bo kurpa. Pidi Dios pa kompañá bo. Hm? Ku un konsenshi limpi. Ah? Feliz meinta. Suerte. Un konsenshi limpi. Ah? Ku ni maske nan bin ku un ehérsito di 100,000 sòldat ku intenshon negativo, ku intenshon di deroká bo, ku intenshon di derotá bo, ku tur tipo di arma, instrumento, legal, ilegal, malusando poder, bo tin e rosea, bo tin e kompaño di Dios, pa bo keda pará riba bo pia. Sí, klaro, tin hende ku mente suak. No un, hopi. Tin hende ku nesesidat, sí, hopi. Pero polítika no ta e trampolin pa resolvé bo problemanan finansiero. Polítika no ta e trampolin pa resolvé bo famia. No. Òf bo ta òf bo no ta. Liderazgo ta wòrdu rekonosé den e hende. Hm? Tin followers i tin lidernan. Un ta tur hende ta lider. Un ta tur hende tin e kapasidat di liderazgo. No ta tur hende. Si nos tur a studia pa bira pa dòkter lo ta tin zuster awe pa kuida nos to. Huh? Tur hende tin su lugá den nos komunidat. Bo ta maginá bo si no ta tin un trahadó di Selikor pa pasa rekohé sushi na nos kas, ta ki situashon sosial nos lo tabata tin? Hm? Ku e akumulashon di sushi? Si no ta tin un repartidó di korant pa tur atardi bo por haña bo korant di mainta den bo brievenbus pa bo por lesa bo korant, bo sa kon ferfelá lo bo a sinti bo? Ki mi ke duna bo di komprondé? Ku tur funshon, ku tur trabou den e mundu aki ta un trabou respetá. Paso e lokual ku esun ta hasi ta buta ku henter e sosiedat ta funshoná di e forma ku nos tur ke. Un di nan, un di e skakel ei, e repartidó di korant. Esun ku ta pasa ku e sushi ku e trùknan di Selikor, si nan no t'ei, bo tin un reperkushon negativo. Pero, polítika no ta un trampolin pa resolvé problemanan personal. Polítika ta e vehíkulo pa resolvé problemanan di henter un komunidat. Esei ta e konklushon na final di e análisis. Shownan, yamadanan ta drentando na Radio Mas puntrando unda na Montaña. Shownan, di djaluna pa djabièrnè na Saliña, Lindbergweg, Studio 99, di ocho or di meinta pa shete or di anochi. Awe, djasabra, nos ta kinan? Kinan? Sala? Hendenan ta drenta sali, kumprando lòt. Di nuebe or pa kuater or di atardi, ban di Studio 99, e outo ta para kifó. E lantra e ta kifó para. Bo por pasa frei. Te ku kuater or di atardi, awe nos t'ei pa sirbi bo. Gerrit Francisco Schotte tambe t'ei. Shownan ta asina ki nos ta generá fondo pa nos por sigui drei nos operashon. Pasobra esnan ku ta pretendé ku nos ta laba plaka, mi sa di ken, di Al, ken is di ken, di Al Qaida, Hezbollah, di ken nos ta laba plaka shownan? Bisa mi di ken nos ta laba plaka. Te ainda eres tempo bin bek, bisa mi ku e kuater miyon pesos, kuantu, Cedrey, e kuater miyon peso kolombiano, kuantu sèn ku e ta? 4000 florin. Aparentemente 4000 florin, 4 miyon peso, ta labamento di plaka. Di kiko? Di Pablo Escobar? Kiko? Ha? Ridicules. 6000 florin cash tambe ku ta tin. Si, den mi la, na mi kas, klaro. Shownan, un lider politico no ta move fondo tur dia, tur dia. Òf bo sa kere ku huur dje lugá aki ta doriado plaka? Ha? E e resibu ku nos ta haña di koriente di Aqualectra ta doriado plaka. No, en ta. Ha? Karin ku Rosetti ku ta traha den sede di MFK tur dia pa abo por yega na e porta di MFK, úniko organisashon polítiko. Anto pa broma. Ha? Setrei, bisa mi. Mi tin dos miembro di bestuur aki nana. Úniko organisashon polítiko Ku fe di el a nase, awe ta abrí tur dia, tur dia, di djaluna pa djabièrnè, tur dia, shownan, tur dia. Otro partidonan ta ora nan ta den gobièrnu nan ta abrí sede. Ora nan ta den oposishon, sede ta será. No, nos a skohe pa un maneho dinámiko. E fundraisingnan aki, e tres outonan ku nos tin pa rifa awor aki, Ta pa demostrá i hasi bo felis tambe, pasobra bo ta duna mi bo sinku florin, pero bo ta partisipá pa gana e outo. Bo ta duna mi e dies florin p'e lòt nobo di tres di yüli, kaminda bo sa weta Monty ta bai riba baisikl, pasobra mi no duna e yabi ni di Accent ni tampoko dje Eon. Ta pa abo tin e chèns di gana e outo, pero di otro un banda nos generá fondo pa nos por kumpli ku nos tarea komo organisashon. Mañan na montaña, terasa rumba, schuin tegenover, anto nos ta wak pa nos pasa e spot awor aki, mi ta weta ni Chris ni Jeff aki bandanan, e auto ta bai ta na terasa rumba, schuin tegenover di Centro Medico Montaña. Einan bo ta haña auto. Einan bo ta baña e team ku tei pa bende bo bo lot di sinku. Pasa luma señora, dal bai. E lot di sinku florin. E blachi pa bo partisipá na e rifa dje Hyundai Elantra 27 di oktober 2014 awor. Shownan. Nos ta den Saliña, e cha kua ke teknikonan akinan kuantu minuut mas nos tin. E outo ta kifonan, bo por pasa freye, no mishé pasobra tin yen doño, tin yen doño shownan. I mi ta respetá tur e doñonan, nan tur ta bisa nan t'ei ganele. Si, Dios lo bendishoná un di nan ku a ranka e blachi ganadó. Djaweps pa un or di merdia nos sa. ken ta e ganador. Pero awe MFK no tin un auto, no ta un auto nos tin Chris, tres auto, tres auto, tres auto shona. Anto wak e bon, pa sinku florin bo por gana un auto. Ha? MFK a bin ku un fundraising revolucionario den organisacionnan politico. Pa sinku florin bo tin chance di gana un auto, pa dies florin bo tin chance di gana dos auto. Dos auto pa dies florin, tres di juli. Dos auto shownan, ha? Ate aki, sinku florin. E Hyundai Elantra, sinku florin. Ate aki, de buki, esnan ku ta wak nos via di nos kanal di MFK. Anto, e lot nobo di tres di juli, pa dies florin chèns di gana dos auto. Òf Accent, òf e Aeon. Nos ta mete un Hyundai ei, un par di aña bieu ei, kabi lura e auto nobo, ha? Slow down. Sí, esei ta un nobo nobo, shona. Nobo nobo. Mañan nos ta den Montaña, Terasa Rumba, schuin tegenover di Centro Medico Montaña. Patras di Botica Montaña. Patras di Botica Montaña. Mi sa kon boso a ke wak dilanti, patras. Si bo ta konsiderá botica dilanti, e ta patras di Botica Montaña. Si, nan ta bisando mi, mi ta hañando un señal aki nan for di Radio Mas, nan di telefonnan ta loko bai wairu den studionan di 99.7, ha? Si? Nan di ku yen yamada undra presis e auto ta pará den. Shownan, e auto ta pará awoki den salida. Awe den salida. Bo ke kore yega, yega awoki na sede di MFK, ban di studio 99, bo ta ranka bo blachi. Shot riba e mesa, Jeff, hendenan por weta, esnan ku ta siguiendo nos, einan riba e mesa ei bo ta skohe bo blachi. Ata ei. Rechts nos tin number chikitu bai links numbernan grandi. That's it, einanan. Asina ei bo ta yega skohe, bo ta blader, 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 skohe bo numbernan, ranka bo blachi, paga bo sinku florin bai. Bo ke partisipá na e Kuaresma Special, bo ta ranka seis blachi, bo ta paga sinku lòt. Ranka seis lòt, paga sinku. No paga sinku florin, paga sinku lòt. Ranka seis lòt, paga sinku lòt. Mañan nos ta na Montaña. Patras di botika Montaña. Schuin tegenover di Centro Medico Montaña. Terasa Rumba. Einan bo ta bai a Cetri. Cetri ta esun responsabel pa atendé ku bo i duna bo servisio. Ante ke trata bo malu, bin serka mi, bin bisa mi. Bin bisa mi, pasobra mi ta regla su kuenta. Ke bendé be pa seis florin en bes di sinku florin, bin bisa mi. Sinku florin bo ta ranka un lòt, bo ta reken af i bo ta den wega p'e auto. Bo sa ku tin politikonan rabiá ku e fundraising di sinku lòt, di di sinku florin aki no. Rabiá. Nan Schotte a stoi hasi politica awor aki Schotte ta den fundraising di auto. Bon, den ki bo ke pa mi ta? Den labament di plaka of den generashon di plaka di e manera limpi? O o nos por sera deal. Nos tambe por sera deal manera nan ta hasi na Hulanda. Ha? Un narcotraficante ta sera un deal anto su sèn a laba bira blanco. Esei nos di, no, shownan, fundraising. Nos tin tres auto. MFK, Movemento Futuro Kòrsou, den tur aspekto ta mustra kon e ta move den direkshon. Nos ta kambia futuro. Ayera niun hende ta ta hasi e kòki. Awe MFK ta hasi e futuro. Nos ta wak dilanti. Ta un organisashon polítiko ku den ménos ku seis luna buta tres auto pa hasi su pueblo kontento. Bou di kalke sirkunstansha lo bo tende ambos kòrda ta hasi politika ku Hyundai. Pensa whatever bo ke. Na final di dia un famia den e pais aki ta bai ta e felis ganadó dje Hyundai Elantra. Señora bo bo gana un auto pa sinku florin. Bo no ta felis? Un polaga. Komo ne? Nos ta si, bo sa kuantu hende ta drenta pa dia nos sede? De paso nan ta firma tambe pa reforma. Esnan ku no a firma pa reforma, e lista ta e riba nan. Si bo sa ke pa pèrdedónan sigui goberná nos pais, nos ta laga e kos maneta. Si nos ke un kambio, bo ta firma pa reforma. Sí, kombinashon e ku aki ta tur kos. Pasobra e pais aki no ta mihó sirbí dje forma ku polítika ta awe, dje forma ku nos sistema di gobernashon ta awe. Hm? I ta p'esei mi ta bolbe ripití. Movementu Futuro Kòrsou. Den tur aspekto nos ta wak padilanti ku e futuro. Nos ta preparando bo futuro tambe. Ah, paso un di bosan ta bai gana e auto. Ah, sea e Hyundai Elantra of e Hyundai Accent of e Hyundai Eon. Tres auto, shona. Tres auto den menos ku seis luna. Movemento Futuro Kòrsou a saka un formule kaminda abo pa sinku florin bo por gana un auto. Ah, paso wak e bon. E lòt di dies euro ta sinku florin pa un di nan dos. Ah, dos auto bo ta paga dies florin. MFK, úniko organisashon. I no duda ku por ta nos a sigui henter aña asina aki ku auto. Sí, nos a traha un deal ku un di e agensianan di auto kon tal ku nos por laga abo sinti bo mihó sirbí. Anto bo sa tambe ku MFK su fondonan ta bini for di su pueblo. Bo sa kiko aki ta? Style e kampaña di Obama. Obama ta pidi bo dun'é un dòler, sinku dòler, un dòler, sinku dòler. Bo ta keda haña email tur dia. Nos ta verwagt bo donashon. Un dòler, sinku dòler. Miyones di hende dun'el sinku dòler, su kampaña ta tin sinkuenta miyon dòler. Su kampaña ta tin shen miyon dòler. Wèl, MFK ta riba e mesun kos. Solamente e donashon no ta ei. Fundraising. Paso p'e sinku florin bo por gana e outo. P'e dies florin bo por gana un dje dos outonan. Anto ta esei ta lokual MFK ta hasiendo. Klaro, kos bon mi tin ku kopia, solamente m'a mehor'é. Mi ta pidi donashon. Mi ta bisa bo ku pa e sinku florin bo tin chèns di bai ku un outo di kuarenta mil florin. That's it. P'e dies florin bo tin un chèns di bai ku dos outo. Ta maginá bo e number promé premio ripití di dos premio tambe. Ke mesun lòt di dies eli pa gana dos outo. Por, por pasa. Tur kos por pasa. Bo yega wet e number ripití den weki number kòrsou? Ha? Sero nuebe, sero nuebe. Promé premio, sero nuebe, sero nuebe di dos premio. Bo yega wet e koe? Nos anda puntra boso mes dikon sero nuebe. Nuebe di sèptèmber ta nuebe di luna nuebe. Sero nuebe. Gusta nuebe. Ma nase nuebe ora i meinta tambe riba nuebe di sèptèmber diesnuebe shete kuater. Paki mi gusta radio mas? Mas 99 no, dòbel nuebe. Sí. Anto pa kolmo, e radio number un tambe na Kòrsou. Sí, indiskutibel. By far. Esun ku ta siguié na number dos ta mitar di lokual nan tin komo penetrashon den nos pais. Sí. Nos ta hasi nos enkuestanan, nos tin nos sifrasnan estadístiko i nos sa tambe kon kos ta pará awor aki. Pueblo ta disgustá. Tin yen guru polítiko ei nan ta pretendé ku nan sa kiko pueblo ke. Pero nan ta gobernando, anto nan ta gobernando malu. Ha? Yen hende ta pretendé ta saka formula ki ta bai pasa den un próksimo elekshon. Hòmber Schott un por gana, nos ta bai kue sera, ya en por gana, nos ta bai kiko, en por bira nada den e pais aki. Yen kos nan ta papiando. Shonnan, realisá bo un kos no. Nan ta sintá riba e stul di gobernashon, anto nan nan no sa kon goberná bo. Anto tende ki nan ta bezig ta preparando awor. Kon pa impidí Schotte pa goberná su pais. Pero nan ta gobernando anto nan no por resolvé problemanan ku tin den e pais. Pa bo sa ta kon hudido nan ta den lokual nan ta pretendé di hasi ku yama polítiko. Malu? No, malísimo. Boso bo ta maginá bo hende ku ta gobernando ta papia tur dia di Schotte den oposishon? Bo sa kiesei ke men? Ku nan ta pèrdí, pèrdí. Ke men tur anochi tin strea ta sali, nan no por ni wak e strea pa nan kue un rumbo. Nan no tin un rumbo. Nan no tin un vishon. Shonnan, minütnan bai laga nos. Promé ku nos bai atrobe awe saliña. Te ku kuater di e tardi, e Hyundai Elantra ta para aki fo, bo por freie, bo ta drenta paden, skohe bo blachi, ranka bo lòt, paga bo sinku florin. Bo ke ranka seis lòt, bo ta paga sinku lòt. Kuaresma special. Mañan nos ta bai montaña mas serka di bo. Cedro, Centro Medico Montaña, schuin tegenover, tin un lugar cu yama Terasa Rumba. Nos ta parkeer, unda nos ta parkeer e later? Riba e dak dje lugar, no? Nos ta parkeer e auto y nanan, shownan, ta bay tin mesa, bo ta yega, nos ta den banda riba. Otro siman, djadumingu, nos ta na Tera Cora, pariba di Supermarket California, California Supermarket, nos ta bay ta cerca Dòkter Dorothy Yanga Pieters na Centro Medico Medemphis. Nos ta bai banda bou. Mas cerca di banda bou. Mas cerca di. Shonnan, mi ta gradeci bo un bia mas pa permiti mi drenta den boso cas, den boso auto, den boso seno di trabou, caminda nos por a comparti un programa di un ora. i nos ta warda bo bèk. Sintonisá klabá riba 99.7 FM. Djamars awor den e programa Un Mihó Kòrsou. Ta posibel. Nuebe or di anochi. Felis dia. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.